Tinapalabas. Awan na ramidan ni Lagrimas. Idimpan ni Burton iti adayo apaset ti rancho. Pinadisag na iti kabalyo. Ket dita. Pinundawayan na ti balasang. Saan anamuan ni Marisol akas ta tinaramid ni Burton. Kapot manaw iti rancho. Kabayatan ti panangisursuro ni Burton kini Lagrimas ngagsakay iti kabalyo. Napaan ni Marisol itayan ni Edita. Ket inkuyog na daytoy nga insubli iti Villa. Nasdaaw ni Gringo ang nakakita kini Edita. Ngam ni Marisol tinangibaga nga iso tinangisublimot lang kini Edita iti Villa. Nagpampanunot ni Gringo noan niya ti aramidan na. Ket nalagip na ni Rafael. Napan ni Gringo itayan ni Rafael. Ket kinasarita na daytoy may papan iti sitwasyon da iti asyenda. Itagagayem at tuwin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro un Sangre! Mangisagana kay ti balon mi. Ang mga nundi kang makawit iti unos ti sumagmamanungal daw. Anya? Oh, anya palat mo mulagatam dita. Mangisagana ka ni ti balon kunak. Uwanan. Imbag tayo manamang matlang ni Rafael. Irwarnan ti kasilpo ti mapa. Sa di mo ta tinangilam mga na iti dayjay. Jak na oray ngayon ruwar na itay. Ngam irwar na ka nun. Amangan mo kaya't nakmad asikapan. Edita? Ha? Oh, anya dito ikarkargam iti bakpak ni Gringo? Kwa. Anya da ditoy? Balon, senyorita. Balon? Aha. Bagas, dilata, Aha. Kompleto na abasto. Anya ti kayat nasawan da itoy? Edita? Kwa. Adda ka no papanan ni Gringo. Kat amangan no di makasangpot iti unos ti duang aldaw. Ke? Sa dino ti papanan ni iso? Di namat imbaga. Saan mo pa'y naikarga dagita da duma na balon? Ha? Ang Kasarito ni Siak ni Gringo. Diyak kayat na mangiwayat iti di ammo ni Siak na aramidan ni iso. Iti masakupan ti Asyenda Gabriel. Kwa. Isardeng ni Sika day tar aramidam. Tilabada ni Sika ti unaan ni Sika, Edita. Awan pakibiyangam iti kayat kong aramiden. Kukwang lang ti asyenda no kasta ti kayat mo. Aha. Mapukaw met gayam ti kinaagraraman ni Sika. No makaungat ni Sika, Gringo. Ha? Kunam na sino ka na taga-Espanya no kumaro ni Sika iti kalabas. Pagpangas ni Sika naputot na ka ti maysa na politika stila. Ngam ita? Awan hindi pagilasingan iti dayjay na imbagbaga ni Sika. Nakakatawa ni Sika, Gringo. Agraraman ka na talaga. Tatamanlakan. Nakakatawa na ita na tao. Kumusta tirik namon, Lagrimas? Nasakit din, pero abagit. Amangan no pambar mo ladaytan, tapno saan ka ngagtrabaho. Kakaasi akon, tatrabaho met aminan ti trabaho dito'y Villa. Pangaasim man ang Edita. Di nagpilitan ngagtrabaho. Diyak pa'y kabalan. Imposible dayta. Naramas ka lang met. Saan kamat anaalisan amasikog? Wano naganak tapno agtanggad ka akasta. Bumangon ka ditan. Makapasuron ti trabaho at trabaho nga damat padak ababaunan nga gidita. Manang Edita. Amok pa'y nupod no anaramas ka. Amangan no kinayat mo mat. Ngam agpampambar ka laang.
Tapno saan da ka babalawan no agsikog ka. Diyos ko. Una yan dayta nga ibagbagama nag-idita. Anya ti amok ngay? Ala, bumangon ka ditan, tatulungan nak ngaglaba. Di kan agin sasakit pay. Oh. Dito yung pagkampuan ta, Rafael. Adayon apasat da ito ti asyenda. At data iti akin abagatan nga ong pagkasyenda. Nagsasaw ka. Kasla na danon mo dito. Saan tayo? Italama ka danon lang tayo. Yan, aday din nakasarita kamay sa kadagiti sigod nga agbambantay di rancho. Isutin ang ibaga no kasano ti kada iti budeng manipul iti kasa na pagdagdagusan dagiti para aywan iti baka. Nagsawar kami mat idin kini Mang Luciano. Di minadanon dito. Ngam, imbaga na no kasano kada iti bedeng iti day ti abanda. Manipod iti aking amyanan atas sa rancho. Naglawa talaga ti asyenda. Ket, talo tayo magtawid iti daytoy. Kunak mo lipatan mong timay papaniti day ta. Numasarakan ti tinabak ng anay kalib iti pasod ti asyenda. Lipata kong ti asyenda. Udno nga tati may papaniti kinabak na. Pudno ka na. Sayang lang. Tanatayin tila kay ama kaibaga kadagiti sinyalis iti na kay kalyan na. Ken natay day di papa. Gapo iti panang sapsapol na iti day dyan. Wen, ang mapay. Mabutong ka din nga amangan no matay tamat amang sapol iti dayjay. Sana ka mabutan. Kasta, rumbang at tumurad ka. Tanong masarakan ta dayjay. Saan ka nga ibinayan ni Marisol? Igagi sa makasta Rafael. May paisun ta timbaga. Saan ka nga ibinayan ni Marisol? Numasarakan ta kinabak na. Amok at tinaikali at kinabak ng tigapuna no apay manaw ni Gringaw. Nagimat iti balon. Isarsarak na laki di ti karadkad na. Di ka nga tamamati. Ngam kadwana ni Rafael. Anya? Duada anapan ng sapol iti nakaikalyan ti kinabaknang. Delikado ti biyagda. Anya, pagkunami ti kasta. Ti kinabaknang ti nakatayan day di Don Esteban. Asin narunumat ti papatay day di apong usip. Napaggad day jay manang idita. Ang mga no saanan ang makasubla si bibiyag dagi di asingin. Di ka man mangpadanag, Luciano. Ibagbagak ti agpaisaw. Di mo amo tinapasamak, tawan kayo idi ditoy. Mitsa ti patay day di akinabaknang. Boss, adda na kay baga kanyak. Nga adda ka no dagay singin iti rancho. Anya, tararamidan da dito rancho. Ken, apayasan tayo mata nakita ida. Di met naglawa ti rancho, boss. Saan tayo makita ida? No, di dagpagita. Anya kano, tararamidan da ditoy. Jay, nagdinamag idiyan ay kaya kinabaknang. Iti paset ti rancho ti amok agapuna, boss. Anya, tunaan da tayo gayam ti kayat da. Nagkuyog, tagiti singin. Kasta ti imbaga dyan nag-istorya, boss. Birukan tayo tagiti singin. At dadalaki tingag lemlemang iti kabakiran. Boss. Bagam, dagiti kakadwa. Birukan tayo no sa dino ti ayang dagijay. At dalakit di makaitudo kadakwada. Iti ayang ti kinabaknang. Bumingay tayo no pilang. Tara sarakan dan. Ayos pa! Bumingay kayo, mate! Nagigatan ko tinan siya. Bagam, dagijay kakadwa. Uy, boss!
Sikapan da kami gayam, ha? Di pala gayam na didigraday chaya gringo. Ha? Dio, maalati kilabak nang wenno mabukodan. Amangan, nagawin mi pa no bilang nasarakan yon. Gringo, kan Rafael. Anya nga ron ti aramidem, Luciano. Manang hulya, jak kayat amay sagmak dagay singain. Iso surutek ida, biro kag iday jay ranchaw. Alaman nga ron, Luciano. Taurayan niya pa'y ti imbagbagak. Jakon na igawid ni Rafael. Tila pagimbagan na, nagkinaawatan samot laagan dagiti singain. Saan dan niya agkontra? Jaklam mo. Anya? Agdwa-dwa ka pa'y laang kadakwada? Itikas jay nga ugali ni Gringo. Nakurang pailaang ti pamatik, anak kapag kinaawatan da na namimpinsan. Sapay ko ma, tabidot ti atap ko. Nay, saan nagbayagan manang hulya? Sige nga rod, Luciano. Agan anos kalakuman. Wen, kasla kakabsat ko da Gringo ken Rafael. Iso kitaek no nya ti maramidak para kadakwada. Matamatik pa naginana dagiti taltal ken ni Senyorita Marisol diti ranchaw. Mayat ti uuldagan da kadagiti naaramid apapag akawayan kadagiti sirok tinarokbos amoyaw. Mangitarayak iti maysa kadagiti kabalyo nga aramaten da diti ranchaw. Masapol nga agda pagsakayak nga agsawar. Jak laki di masarakan adagos da Rafael no awan pagsakayak. Marigatan nga agsawar. Dayta tay sigod a pagsaksakayak iti adda kami pa dito. Isaw ti ukutek ayadayaw. Sa kayakton apatarayan inton namnamaeg asaan amang dagita tulisan ti danapag. O niya. Kabalamat lang ka maturog iti na ibitin nga inabol nga ulas inton rabi. No kabal, apay kid dinadyak kabalan. Naimong paikat nga da, Rafael. Ken saan ka basta makagat iti lamaw. Itangit mo ti ulas apaman na makaibakan. Ay arigan ko tinabalkot abang kaya na ibitin dito yung sirok ti kayo. Uray si kamot ha. Nakita ko ti kastoy a sistema dagiti tulisan. Agbalin nga indayon da na tinalaga ang atin nga kaldaw. Kumanay mo ka na bagturugan da, may krabi. Isumat lagayan. Lagi na natan. Manyati ko na. Rogyan tan kag sawar inton makay na nata. Sige, nga maganat ta. Narigat no maamuan dagiti tulisan, tikad data dito. Ditay itulo ang makauna dagijay singing amang kali ti balito. Iso nagsawar tayo. Hey! Hey! Agpapagatan tayo. Kat itayan dagiti kapuskulan ti kay kayo. Tiag agda pa parang tayo. Hey! Ya! Ya! Delikadaw sa pulin da kano da Gringaw. Imbaglaki da inta sinuro dati desdes dagiti baka amapan inom iti waeg. Saan dak anak kita dito'y kapuskulan ti bulaw. Si kapay laeng ti sigod a kabalyo ang nagsaksakayak. Kasla makaawat kay ti sao.
Saan taganadlaw dagiti tulisan? Dito yung desdes nga agpasurong iti waig ti surutan ta. Hey! Hey! Ay! Oh! Kasla. Lupaw ti kadakkel daytan nakaunat ang naglupusan ti ulag. Delikado ditaw. Amangan na at dalang iti asidag ti akin lupos iti dayta. Masarakan nga ta ni Luciano da Rafael ken Gringo. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!